Timur pagi-pagi kedembrang gembeng sanang sembarangan. Lewat kampung dulu kalau pada ke bumi sih. Bang, orang-orang sini cuma bisa bilang berketang-ketang betali kami manteng-manteng si kongkongan. Emang ada perame-rame datang-datang udah bawa rombongan. Alus-alusnya burung-burung burung masuk. Oke, mana? Bang, kalau kata Bang Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Rame-rame dengan banyak begitu. Kalau ada bang itu makan di dari kampung Bang kumpul di kampung dan Oh, jadi dia orang datang kemarin kumpul-kumpul ada yang mau dibilangin. Iya benar, begitu kan ya? Benar. Emang Arif kalau emang tuh mulai jauh ketiup angin udah barang dibilangin di sana abang. Oh, emang Bang Arif datang kemarin kumpul-kumpul ada yang mau dibilangin nih gara-gara gue pengen tahu kira-kira urusannya apaan. Oh, jalan lagi repot. Repot. Iya. Kebanyakan tamu. Oh, begitu. Jadi apa belum tahu kalau Bang Adu? Belum tahu, pengen tahu apa temannya nyari kontrakan di hari. Nyari kontrak Bang Adu kemari. Perempuan. Orang udah cakep begini nyari kontrakan, kontrakannya dibeli ya beli ya. Apa kono? Iya. Jadi belum tahu dengan kemarin. Belum tahu Bang. Bang kalau mengatakan ngedongin angin lagu Bang Arif bilang yang kudu bergerak langkai jalanan. Kalau mengatakan orang aku nyari belum tahu akan kemari di tanaman Bang lantaran perempuan yang menjadi laki yang jadi pemenang dari Bang Arif dengan begitu kelabinan. Waduh, jadi Bang Arif betul kemari lantaran perempuan Bang. Lantaran perempuan. Oh begitu. Dia minta nikahin dan nunggu dari Bang, di kampung dari perempuan banyak mengaku perempuan. Ya dari dulu nyanya ya perempuan. Harus sebutin apa nama wadahnya. Oh sebutin nama calon pengantinnya. Nah, iya. Ya anak Bang Arif masih jalan bininya. Sebutin Bang. Miftahul Latifah. Miftahul Latifah. Oh jadi lantaran kok Miftah. Kok Miftah. Gua bilangin nama juragan lu Bang Arif. Apa? Kok Miftah di sini ada dua. Maksudnya? Yang satu anak juragan gue, yang satu tukang nasi uduk di belakang. Tukang nasi uduk di belakang? Nah iya. Kalau ketemu yang bener Bang, maksudnya Bang yang namanya nama pasti ada binti-bintinya. Oh sebutin nama bapaknya. Nama bapaknya siapa? Ya bilang aja begitu pakai tukang nasi uduk di bawah. Yang gue tahu tukang nasi uduk cakep juga. Cakep juga. Nah iya. Kita rame-rame. Bang sebutin Bang, kalau kita jadi cakep. Miftahul Latifah binti Akidi. Anak juragan abang. Iya anak juragan gua. Iya. Kenapa? Ada salah Bang Arif di mana tapi saya yang rusak kondisi ini. Ada salah Bang Arif dengan kemarin tapi saya yang wanita udah punya. Oh kita udah bang yang punya. Udah gue yang punya pulang kawin yang punya di belakang. Bang kita disuruh pulang. Bagaimana terus ini menang? Terus ini. Bang Arif Bang. Kalau datang pagi-pagi pulang-pulang bawa bebek dan pantangan buat dipulang. Oh pantangan buat dipulang. Urusan pulang buat bisa. Sekarang gue tanya bagaimana kalau antar urusan nenek-nenek? Urusan nenek-nenek? Iya. Kayaknya kita mundur dulu aja. Emang apa? Sakit kepala kalau begitu. Oh kono. Iya. Nah, jadi kalau emang tuh kuda-kuda berjinak-jinak keluarga jalanan udah barang betul jalannya batu-batu. Iya. Emang menghadapi nikah penurut terus pangeran. Dia orang lain dulu tahu dari kampung dulu satu persatu. Yang mana yang paling dulu paling laku. Tenang. Tapi itu itu sempati, nggak tahu urus darahnya. Udah banyak tahu yang mau dimati ini dia jadi sekolahnya. Silat. Oh silat. Bisa. Wah, kata dia lagi ngapain kali Bang? Mau dapetin dupan kudu beklain gimana terusin? Lawan. Terusin. Lawan. Ya sono sampai lokal flyover gimana? Ntar dulu saya lagi ngapain? Ya, ini lagi rame nanti romannya. Jadi lupa. Mau nanya apa itu teh? Demen yang begini nih. Demen. Lu pacarin aja bang, tak malu datengnya. Bang, kalau kata bang itu jalan itu batu-batu, bang ada bilang bang dari batu kali. Kalau bang syarat di kedua demi jaga bang satu bang ada minggu bawa jago dari kampung jago berkelahi. Emang hutan aku kancil, begini layak lewat semangat. Karena badan gue kecil, gue lihat. Ya, tapi badan kecil bang dijadikan tontonan. Makanya dengerin dia ngomong. Kata dia sedikit masih 3 orang. Itu mau sedikit, nanti bilang sedikit bermain. Jangan sedikit, terus sedikit. Semepet. Dia banyak. Banyak. Dia mundur dulu, akhirnya jadi banyak di sini. Balik lo, enak ini mah. Kalau mau modal uang gue, mau itu udah beres. Apa? Gue kagak punya kuota. Kagak punya bisa maksudnya. Iya. Dari tombol abang lu mana panggil abang lu? Wah, aslinya nih, aslinya nih. Jadi kawan gua. Kapan lagi lu? Nah iya lawan lu. La ilaha wala quwata. Tak dulu cangcingnya babe semuanya nih ya. Ayo punya pantun nih. Dengerin. Bang, kue putuan lele hitam. Ikan lele di air. Bang, kalau bang itu lagi pada berantem, yang punya receh tolong mau sawer. Iya. Bang, cicing pagar tembok air bikin jodoh pagar. Benar. Lantaran lu nih cicing kagak tembok jual hidup pada kondangan. Kalau Rizky ngundang sampai ngundang. Lah, siapa emang yang ngundang? Bang. Celincing emang pagarnya tembok. Kue bolu jangan lu gigitin. Emang apa? Lantaran kencing gua cebok kan bapak lu yang ngajarin. Kalau kamu jangan kata-kata saya enak bacot doang. Kenapa lu? Emang lu kagak tahu sama gue? Ya gua tahu lu, Aan. Kenalin di nama gua sering betapa jadi bisa. Orang sakti lu. Lalu kalau ngomong jangan lewat lah. Tadi dulu gua jadi bisa. Gua pengen kerja bisa. Bang, apa itu? Pohon kelapa di Gunung Sindur. Penyakit cacar jangan lu pijetin. Gua lawan siapa aja nggak bakalan mundur. Cuma pacar yang gua takutin. Oh, jadi kalau pacar lu nih bang. Bentar lagi gua nikah. Bang, dengerin ini bang. Apa? Gua punya pantun buat lu sama pacar lu. Bang, jalan-jalan lu punya kayu. Benar. Yang punya kayu di dalam goa. Benar. Kalau emang takut sama pacar lu, mendingan pacar lu buat gua. Pacar gua lu ngambil. Emang setrum lu kencang. Bang. Jalan-jalan ke tengah bang, pulang ke Keramat Jati. Nih hari ayo lama bang, berhenti jadi laki-laki. Terserah gua mau jadi ojek online. Iya. Bang, dengerin gua punya pantun nih. Ya, pantun mulu lu kayak mati lu. Iya. Mulu lu sampai. Lu. Congol-congol sampai. Lu. Emang majalah buat lo? Masalah. Bang, gua bukan masalah sombong, bukan masalah takabur bang. Kenapa lu? Kemarin gempa di Lombok, gua doang yang selamat. Banyak ilmu. Gua ngeliat di TV. Bang, kalau masalah sombong gua juga nggak sombong. Bukannya gua takabur, kalau masalah berkelahi jangan di darat. Waduh. Di laut. Oh, lu bisa apa? Gua kelelep. Iya, bego. Di laut. Mau ditontonin. Salahnya kan ini, aduh. Bang, kalau sobek, kalau sobek cincang. Baju hitam belakangnya koyo. Benar. Ganteng. Ayo, ayo. Ayo lah. Adek. Bang, foto bang. Foto dulu bang. Berantem. Gua ketawa aja. Mengapa? Lalu guru gue. Gua amat gua kalau ngalahin lu. Udah gue itu. Mana lagi cuman? Nih jagoan gua keluarin lagi nih, Bang. Gua gangster di Kampung Duri. Jadi lu jagoan lah. Bang. Gue bukan udah mau lawan lu. Apa? Gue geli. Ini lawan abangnya nih. Bang, gue ada bang yang turun. Sebenarnya sih gue geli lawan cekong. Bang, dengerin gue punya pantun. Ketoha beli sayuran pergi ke muara mancing ikan betok. Ayam aran bukan ini jawara perang batok. Bang, sebelum gue menatap langit. Emang iya? Sudah jadi punya bumi. Emang betul? Pala lu bau sangit, mulut lu bau cumi. Buset, tahu aja gua habis sarapan cumi. Ya kan tadi lu bilang bilang. Bang, kerungkut kampung Seruni ada pasar di dalam gua. Lantaran gua takut jadi berani si dia calon pacar gua. Mana? Boleh kabur, kabur. Siapa? Calon pacar gua. Siapa namanya? Ayo. Dulu gue bang. Saya punya pantun buat dia. Iya udah pantun udah. Bang. Baik. Lo biasa bang sih lo. Sama ini jadi ini lah. Air turun jatuh ke baskom, nih cantik udah ada ceweknya apa belum? Udah panas. Kan pada gue di liter. Liter. Itu mau tanya cewek apa laki? Cewek. Cewek apa laki? Cewek apa cewek? Cewek. Cewek cowok. Kanan. Jadi kagak ambil. Enak aku lagi dah nih. Terus udah bang, coba lebihnya. Anak kecil main di kamar, ambil garpu, tusukin layar. Si Neng bakalan abang lamar kalau palang pintunya udah dibayar. Buaya darat kembali. Ini dengerin pantun gua. Emang dari mana artinya cinta? Dari mana turun ke hati? Emang nyari dari mana artinya cinta? Kita buktiin sama hati. Ini orang gila ya, ini orang PL nih. Ayo lu, tapel. Kasihan orang lagi gendang. Lembek. Lawan ling. Cuma kayak ada nih. Ini udah cabutan lu ling. Apanya ling? Nih, gede. Aku kuat ling. Ayo, wah cuma main timbangan. Tuh. Nah, lu yang berantem gue enak. Yang berantem yang mau dibagi. Tahu dia kalau dibagi. Nyari nani. Tadi yang bilang. Patah balakuan. Ngapain temen gua? Ntar dong. Jatuh. Udah bodo amat. Bodo amat. Lu mau ngapain kemari? Pakai lu tanya. Mau berantem jadi, pantun jadi, ngaji juga jadi. Oh gitu. Ya begitu. Eh bang, Apaan? pergi jauh beli petasan kampung Betawi situ bapak. Emang bener. Bilang-bilang orang ini sambil pulang apa hajat lu boleh berangkat. Buset, sembarangan kalau ngomong gue dari beduk subuh, udah nyampe sini nyusul pulang. Lah iya. Kagak segampang itu bang. Di balik baju kepalang basah masak nasinya biar dikubur. Dari kata di kampung duri berdarah-darah. Tapak nantinya nggak bakal mundur. Oh iya, lu mau mundur. Gimana mau mundur banyak desa. Aduh. Desa banyak. Eh bang. Iya. Betawi di arah Karawang. Biar kata ilmu gue ini seberapa kalau udah kenapa tuh. Ujung lu kagak berantakan. Sudah buat. Lu bodo amat. Udah makan belum? Udah tadi. Eh bang, gue sama yang budget bang. Ke kampung Rawa nyari alang-alang. Setengah hari anaknya makan nasi merah. Biar kata di tangan burung kepala gue hilang. Gue kagak mau tahu nih abang gue harus di atas pelaminan. Oh jadi lantaran lu lari abang lu mau duduk ke pelaminan? Nah, udah di pelaminan udah di DP. Nggak bisa begitu. Pulang lu sana. Lu mau kosin? Eh bang. Apaan? Baju pangsi, celana pangsi, giginya licin di pinggir kali. Maksud abang gimana? Ini hari kita gak usah banyak basa-basi, kita buktiin siapa duluan yang Eh bakal bang, mati. tak dulu bang, pasang berita sembunyi hitam. Pukul tong-tong kayu cereme. Eh ini hari juga abang mau berantem gitu. Tonton rame-rame. Saya digaya-gayain lagi. Beli jagung. Tadi di rumah janjinya bohongan. Udah di sini. Aja juga lu. Apanya nggak ada lu suruh kemari ya. Lu wajar. Pengobatan. Udah bang, turun bang. Pagi. Kita dulu bang, mau masuk pada ke dalam aja. Bang, kalau kata orang kampung diri itu cuma bisa bilang bang. Apa bilang apaan? Boleh itu jadinya. Bang, ada orang kampung diri di syarat depannya udah bang teman tapi masih syarat dulu bang. Lu sebelah lagi sih lu. Bang, tadi kudu bisa ngaji pak. Tadi yang tadi kudu jagain dunianya bang. Sekarang saya minta bakal jagain akhiratnya. Dalam aja. Oh begitu. Nggak jadi kalau ada berbungkus kertas pedas-pedas di akhir ini. Baru tadi dan perlu tarik nafas pada akhirnya Bang Arif yang bakal jadi jodohnya. SPW cuma bisa bilang Bang Ahwa nggak usah Bang Omar salah kita rombongan. Waalaikumsalam.